Industrial Zone. So mal, so viel Medikits. Ja, hat eingeschlagen. Gibt's ein Secret? Nee, gell? Die Goodies krieg ich nicht. Nein, Bobby Bogi. Hinab ins Grauen, sagt er. Was haben wir da? Nein, du nicht, gell? Was ist auch dein Secret? Alter, ich möcht den Key. Ja, und? Wie komm ich da rauf? Wie schaut da aus? Hier da drüben. Ja, sag mal. Eine ganze Invasion. Also echt Feind von hinten. Oder von vorn, ich weiß nimmer. Wer? Da drin? Ja, so, Mann. Jetzt, Mann, ich mach einen Dienst. Okay, ja, da oben. Der muss einmal runter. Ja, ich würd mal sagen, das war's, gell? Das erste. Oh. Da gibt's ja noch mehr. Wo sind die da? Oh Gott. Ja, ihr wieder. Immer der gleiche. Ja, schau mal. Der kriegt ja gar nicht genug. Wisst ihr was? Da ist nix. Ein Riesenwasserbecken ohne Goodies. Wer schießt? Ja, ich würd mal sagen, abgesoffen. Pass uff, der rode Key, den hab ich schun g'sehn. Aber do kummen die gar net. Der war do erinnert. Schun, oder? Pass uff, der rode Key, der war do umme. Aber so hoch springt er net. Scheiße. Ja, wart einmal. Wo geht denn do hin? Au! Scheiße. Do hab ich fast meine ganze Energie verloren. Aber ich merk schun, hat sich net gelohnt. Bitte blöd, ha? Der da hinten. Der schießt. Ach, er da oben. Ja, wie schaut denn aus? Die rote Keycard, die hab ich net. Mann. Ja, noch einer. Oh. Lava. Wie schaut do aus? Nix. Wer? Da ist kein Schwein scheu. Der da drüben. Ach, da oben. Ja, der Blödmann. Schau mal oben. Ja gut, das war er. Wer? Der da drüben? Okay, Raketen. Und dann haben wir da einen Teleporter, pass auf, da drüben. Ja und? Bin ich da rum? Aha, jetzt. Scheiße. Tut mir übergehaut. Ja gut. Künstlerpech, tät ich sagen. Was haben wir hier oben? Oder noch nicht nur? Pass auf, nochmal da oben. Dann springen wir da oben. Pass auf, nicht runterfallen. Oh Gott. Nein! Das ist die schwierigste Stelle am ganzen Spiel. Wird das. Pass auf, das rote Tor, wo man nicht da hat. Ein Marine. Nein, warte mal. Ich wollt doch speichern. Wer war denn das da? Wow. Jetzt haben wir ein bissel lebensmüde. Ja, das hat davon. Ja, unten wieder. Ein Schalter, genau in der Mitte. Was ist da drin? Oh, wo geht denn durch? Das ist alles. Komm her da. Ja, pass auf. Mann, hier gibt's Trouble. Kein Trouble. Doch, da erinnert. Scheiße. Ja, gut. Da muss ich die Plasma herhalten. Lot noch. Scheiße. Wo ist denn der hergekommen? Ich wollt, die kommen von da. Alter, aus weg. Nein. Scheiße. Ja, Kumpel, wie du das? Immer draufhalten. Ja und? Zeig dich. Ja, der Knödel. Und der Schädelproduzent. Ja, bumm. Langt aber, ich bin durch. Eine Treppe mit de Dorfe. Scheiße. Nein, wo bin ich? Ich möcht doch die Goodies. Ja, und? Das war die Rüstung. Da geht's allerdings von der annern Seit aa noch uff. Dät ich moine. Das heißt, einmal rundum. Aber hurtig. Und volle Energie. Erst einmal. Okay, Leute, jetzt hab ich die gelbe und die rote Keycard. Pass auf, wo brauch ich die? Ja, komm ich da um mich, ha? Jawohl. Gelb. Au. Ja, wenn die da hinten. Ach so. Komm her. Ich mag wetten, da geht's uff, ha? Wie schaut's denn aus? Ja, pass auf. Der Anzug. Nein, du nicht da drin. Munition, mehr nix. Scheiße. Das war's, mehr nix. Ja gut. Für irgendwas war's schon gut, gell? Für das da. Wer schreit da? Hier da unten. Ja, warte mal. Scheiße. Mann, war nicht gut. Ja, was haben wir denn da? Ja, sag mal. Wo ist er? Da unten. Der Trottel. Marine. Der mit. Moment, mein Rucksack. Okay. Jetzt hab ich irgendwas aktiviert, oder? Mag ich behaupten. Da ist ein Schalter. Ja, und sonst? Sonst grad lauter Gegner. Marine. Der ist schon tot. Au. Ja, da drin ist er. Oh. Marine, denk fest. Die blöde Sau. Wie schaut's denn aus, Mann? Was ein Arschtritt. Hoppala. Aha. Der soll mir das hören. Wo ist er? Bräuchte dringend ein Medikit. Hat der noch was? Scheiße, irgendwo da drin. Pass auf, da war noch was. Hat der Pfeil? Ah, da schau her. Das hab ich natürlich wieder nicht gesehen, gell? Blind wie immer. Okay, jetzt gehn mer mal da rein. Oh. Nein, geh weg. Mehr. Das sind mal lauter Geisteskranke. Ja und? Mach auf. Okay, schaut gut aus. Oh. Ist schon gut. Hammer's? Noch nicht. Oh Gott. Pass auf. Pack das Plasma aus. Ja, da hinten. So, mir seid nicht deppert. Wo ist die Kuh? Au, Beschuss. Pass auf, da muss ich schnell sein. Ab durch die Mitte.